never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're with my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. तो ये भगतोला के पास है। अभी आप देख सकते हैं उत्तराखंड की रोडें कितनी ख़राब हैं, रोडों की हालत बहुत ख़राब है। हम पहुंचे हैं राम मंदिर के पास। तो इधर थोड़ी सी दूर आगे जगह राम मंदिर है, तो मैं अभी आपको राम मंदिर भी दिखाऊंगा। तो हमें एक सीनी व्यू मिला, बहुत ही सुंदर व्यू है। आप व्यू का मज़ा लीजिए और मेरी वीडियो में बने रहिए आखिरी तक। आज की वीडियो बहुत ही बढ़िया होने वाली है।
ये मंदिर के टॉप में आपको एक होल दिख रहा होगा। इस होल से सूर्य की सुबह की जो पहली किरण है वो भगवान सूर्य पर आती है। जो एक आप सामने होल देख रहे हैं कटारमल सूर्य मंदिर से हमें कुछ इस प्रकार से दिखता है नज़ारा। यहाँ से आप अल्मोड़ा भी देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। और नीचे आप देख रहे हैं कोसी पर एक बांध बना हुआ है जो अल्मोड़ा के लिए पानी की सप्लाई देता है, पूरे अल्मोड़ा के लिए। देखिए दोस्तों, ये आप देख पा रहे होंगे तो ये तो कोसी का बहुत बड़ा एक डैम है, अल्मोड़ा को पानी सप्लाई करता है। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त कर रहा हूँ। तो दोस्तों, आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी, प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और मेरी वीडियो अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।